Assalamu alaikum báiyain ókkol. Añára bekkúne yián zani niya, sára duniyai agagura miliyóre cáñttan dhaáin asé dé yiánoré. Sára duniyai fitibí agagura miliyóre cáñttan dhaáin asé. Kintu añára yián zani, hon dhaáinot mazé hon hon dec, houwán dec foijjé dé yiánoré añára bilkúl honikka nozani. Aijjar bidiyót mazé añára ful detail báfe houwán dhaáinot mazé houwán dec, bekkíne houwán dec asé dé, ar hon hon dhaáin ki ki dé yiánoré aijjar bidiyót mazé cangóri zai. Ér bútottu nombor 1ot mazé Afrika. Afrika hoódde yiánot mazé 54gán foijjonto dec asé. 2 lomborot mazé Yuruf. Yurufot mazé 50cán lóti dec asé. 3 lomborot mazé Esiya. Esiya hoódde yiánot mazé 48wán foijjonto dec asé. 4 lomborot mazé North Amerika. North Amerika hoódde yiánot mazé 23cán lóti dec asé. 5 lomborot mazé South Amerika. South Amerika yiánot mazé 12wán lóti dec asé. 6 lomborot mazé Ostréliya. Ostréliya hoódde dhaáin yiánot mazé 14wán lóti dec asé. 7 lomborot mazé Entartika. Entartika hoódde yiánot mazé ekkán uddá dec nái. Kiyólla bóli hoilé Entartika hoódde dhaáin yiánot mazé borofe borok, éçe honóggua insán manúic éçe zindigi gorí nofaré. Ótolla bóli éçe aijjó honó ekkán dec abad nóde. Añára bekkúne hoóide duniyai agagura miliyóre 362wán lóti dec asé, kintu yián bilkúl gollot. Kiyólla bóli hoilé duniyai agagura miliyóre 221cán lóti dec asé, kintu ér bútottun haçasíra goríyoré ehóno thaimot mazé 195án foijjonto decoré raikké dé. Báiyain ókkol, aró yián zanoniya, duniyair world mepottún Amerikaye Filistin eddani Vatican City hoiyóre ekkán cóor asé, e yiánoré, e duiyán zagaré Amerikaye world mepottún añsai félaito saádde yiánoré. Étolla bóli ehóno thaimot mazé Filistin eddani Vatican City hoódde yián, edin yián age hodin dec dórileyó, kintu ehóno thaimot mazé world mepot mazé ítara dec nodóre. Yiánolla bóli añára foitték zonottún afsús gorón sa ar dua gorón sa. Bec bec goríyoré bidiyó foitték zonoré share gorí do, zeéne foittéggua báiye e knowledge cán fa ar e jiníc cán cíkit fare. Acá gorír onorattún bidiyó bála laiggé bóli, onorar loiyóre areggúa bidiyót mazé dahá óibo.